الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Kwezi watukufu mafundi watu wa baba watu watatu wanasho watu wanama wanzani uliho de video naifanya usikwacha baada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haina katimisi la umwambia ni ukatika unjia harumwe bwana inu baada conviction religieuse ya uka lelonga bwa hundomba inru ale ngabo watso hunda shanga bwa ndu ulawa ngabo ndu wafungwa ngabo ndu tola muhazini ngabo ndu afirwa ngabo ndu aliswa usumu izo ngo zontipia mzieshi ngamzieshi yo shamdaza alafu tihalebanu rane jaswali tiparisa tiparo tambokana amedikiko ngojuka uhira mna message beza ngo za jiri jana zimshangaza kabisa. Ngena raison ya fanyizo ngo abonge abo manama amedikiko mitamihuli kangabo mru ulona telefoni hawe messenger na mbeshe message ba afanya mna direct tihalebanu gejola zimu ya hundane na jawabu holihode direct ya ifanya abantu watukufu kaire kangabo ulo na enimero ya hemana ma amedikiko ya fanye ya mbeshe yebati johanza ya dunge izoni zambao banu watukufu hafanya direct ban uhusu ezanogona zamba jana za belu ya ukamguna mrenge nguna timbe unono yabo haina mtu ngabo wenji wanipara ngabo washanga yao la mba tribune de Komori na wandu da waungua na mwane ni abi hamada yinu na mwane ruko kata hamada zinu ndio wafanya shalelo ngam kanyiti makafiri abona mjeri shida ni bazima lelo balelo ngamsomeso ni yeshelezizi lelo ngamsomeso ni yeshelezizi abori bismillah watukufu hao msambeshe haina mdudani hao mbeshe haina mrudani rire bismillah wa ala barakatillah yao kwezi watukufu haruma surati Nuh yambao inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzira qaumaka min qabl an ya'tiyahum adhabun alim ti somesa ti fasiri قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن يعبدوا الله واتقوا أطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخر إلى أجل مسمى أجل الله إذا جاء لو يؤخر لكم كنتم تعلمون قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا كوبارا روحانغوري ماسي ورميسان فلم يزدهم دعائي إلا فرارا إشهاولوا تودو تراوا إني كلما دعوتهم إنا كتنا وبارا ونيك سكرين وبيان غوزينجي ونجابانو ليودم جوانا إمانا وإلهامو mjuhu wa habari ele fotola hema naenda arengwa eli ntiero walo randi Maroku randi Tunisi randi dahubi eni atu uone mjuhu ya hulo ni mwana wa azali na habari ngamjo mwana balelo ngamjo monesani ele fotola he emana ya rengwa ya rendwa kawaide mwana wa Ilhamu wa Suma na Azali na wote ndaisha uondo la mwana ya hulo leo njo tuone foto la he mumone uka kweli nda ya utindaye alafunga mjoenda Tunisia au Maroku au Algeria au hiyo modema juu famia hahe onyie ngwa jozi juu na rendele wala barakatillah alafunga baindi wa inni kullama da'awtum litakhfira jalu aswabihum fi adhanihim astakhfaru thiyabahum wa aswaru wastakbaru istikbara thumma inni wakawjirana kibura na katu waparo harumezi jo wafa inni da'awtuhum jihara subititi wa bawu sotu ambi thumma inni alaltu lahum tiwabenuli wa asrartu lahum israra tiruditi wa nongone ya secret فقلت استغفروا ربكم تيوامبيا كم جا مغفرة كم تراوى إنه كان غفار بامغونغو جمسامهين يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا ومسجونا كوجايا به جبان والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني نوح وكامبيا Mwenyezi Mungu ya ukana innahum asawni wawezona waambia zamimu kwa janishilia wattaba'u wadungu man lam yazduhu maluhu wa waladu illa khasara wadungu izoweka yao kezi na uangeza na bandogo waloka mbudema sinamu na izo zontipia basi ambaye ndi illa khasara ikati utwalisa khasara hasara tainunga muilao
akamdungu wandu wao no hiba no dharau no lewa na ufiraji na wanajuzo tipia wa makaru makran kubara wafanya haina makri nziro na mishilie eni yatenda shioni yaishilie yahenda yaishelezizi wapo wadiwaza ambaye wa makaru makran kubara wa baleneze piège za no lisanduze poisono au torture les autres tipia wa qalu la tadharunna alihatakum wamba ukana mtidoratio Mwenyezi Mungu wao mabudu wao wala tadharunna mtirenti wadda wala suwa wala yaghutha wa yauqa wa nasra yaude maswana mwa warenda Mwenyezi Mungu akawaabudu tirenti yazali na fatihuna beluna na mwadunge bawandu ndao ode Mwenyezi Mungu wahanu amshao basi hunu habai waqad adallu kathira wapoteza wengi wawinji wala tazidi dhalimina illa dhalala madhalimu wokwa nje za wikati upotevu basi eza jiri ndi hamba mimma khati'atihim hema dhambi hezero wakazifanya ughriqu wazamisi wa warengwa ni maji aruma surat al-ankabut timabia nukana kullan akhadna bi dhanbi wa minhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhadhatu sayt wa minhum man khasafna bil ard wa minhum man aghraqna bahi eze piège au wadui eze makr wakauzifanyia nabii Nuhu no wandu wa mdunga wa shashi basi hamba mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara wazamisi wa waru ndo arumumru wa jahannam falam yajidu lahum kwajabu hanamba mru itoka yonti min dunillahi answara ito Mwenyezi Mungu ukaya wanusuru ya wasovi waqala Nuhu rabb nabii Nuhu hamba ukana la tadhara ala al-ardi he Mwenyezi Mungu utisaze mru weibande jumati minal kafirina dayara utisaze ngemba mdura ore malaho ya hao yodi wayukana efasirabo wangamize na wafe na walawe innaka intadharuhum beka hondo waranti emafujari yao emafahadhali yao emakatili yao yudhillu ibadaka wotoka abo juma utopoteza o waruma wa hao wala yalidu kwa uzaya illa fajiran kafara otozaya mafujari na makafiri hashiri ganya ukamti hashiri watukufu hashiri nganya ukamti hashiri watukufu na mnabe kaba ngamnishia hizo na baba ganya hashiri ukamti hashiri kwezi na mdo nambia hamba hindi waqala Nuhu rabbi wa nabii Nuhu yakawomba la tadhar ala al-ard utisaze mzima bibande jumati warenge pia ndio nabii Nuhu hakanania bi hakana rohobi wa nabii witinda mi fahari mila al-kafirina dayara ima kafiri ima fahavalu ima duyan innaka intadharu beka udorate mafujarianu yudhillu ibadak wajopotezo waruma ufiraji na suare na badi na vinyo na ulevi basi yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara kwa na uzaya mrwekati mafujari tiwedi tiwalevi na mwede maoni wana mapede wana malesibieni wana walevi pia basi akaujambe rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala bayti mu'minan wal mu'min fasira point emdu chwa uombelea mdu yafe hau mdu kaji ilwele suala emdu chwa uombelea adu ya hao au katili au bwiza ndo mwetoka yonti emdu chwa uombelea dualifa ukelichi hapo kama mtu alim kama mtu mdu ya soma edini uyele wayatambe hali ya juz am la yo juzi mdu ya uombelea dhalimu adu yafe hau yake juzi يشهد اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم اللهم اقتلهم بددا ولا تغادر منهم احدا امدو جو mbele ya dhalimu adui dua yafe au yekekiri mbele ya mwenye dua yantiro mbele ya mwenye islamu inoniambi sana na mapete na mambo watu takawasono shatigela bandazi bo anashwangu kiko heureusement hunjia taratibu bokiko erezma hunjia taratibu sha ekalawe harumwezi nubokiko
tu n'as aucune leçon à me donner. Parce que enamna ni wanili yao mutwide namna na juwanili engeudo wanda watambazwale daha. Mwananyuho Farahani Ahmed Said mwananyuho manzani waho haelewa yauka engeudo ambabanu ngari tabi hao mwenje na mati ujorengo onde abo onde ulo ufe ufiro urando ngo tsololizo bokiko mwananyasi mutu ha ulo hafu emutu wa mru hafu halawaya wemru halawaya fanyicha anajaeleziwe banu zinufikira leziwe maana kwanza ufanye sino nje au utizirende tena baje au ajuto ufanye lelo namna hiyo au ka kampanyali na wao mutu atambazwale daha fa iswala ulo hafu kabati mango kinga una message ya ubeshe ya mru beshe ya belu no washenzi walone nti hatu bokiko d'accord ekenga wana mna message wa ubeshe ya mru beshe ya wao wa firao wa hibao wa funga waunda wikenga wana message ya bidi wa beshe Mwenyezi Mungu toide akahamba abantu yabo nabinuhu hamba ukana utisaze mtima bibande jumati yabo bade makafiri do watoto kubali bana basa shaike ba isaba ja aya yabo nge lazima mria ile ya ukana heze problem mafujari wakautabisha iqaumu nuh umusizoni Mwenyezi Mungu abahiri wa makaru makran kubara ze piège no malene ze torture ne zongo kozifana waqalu la tadharunna alihatakum warudu amena mtobaki mrunda wanduda wanu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa wala yaghutha wa yamuqa banasr abudunka wanduda wanabidi wadunge eyadunga bwetu waqad adallu kathira bawa wapoteza wenchi wala tazidi adh-dhalimina illa dhalala ima dhalimuan wokwaengeza ikati upotevu mimba khati'atihim hez maaswi hema dhabi heze piège heze torture wakazifanya ughuriqu wazamisiwa warengwa ni maji wafanya inondation udkhilu nara wantumruni alam yajidu lahum min duni llahi ansara kwa jahunda mndu ya ukaya woko ya wasove Mwenyezi Mungu tukasove wa tukaanza waqala nuhu rabbi nabii nuhu tsoi hakamba bana la tadharu ala al-ardi min al-kafirin dayya utisazenge mtima bwibande jumati wona binu harume Qur'ani shele emachindu ne matwi ne malaba na mama petele zakazirendo we ngobele mdodu ambia fe ufaka ingesta izo kazirendo wewe kwabo izo kazirendo dalili ya ukaizo kazirendo hiti parce que mimi tsaino amine zangu bantu ngamjoni mnikeni surati Yunus ya mikobilani hamba rabbana tumis ayu jom wazadadi wantu wao surati Yunus hunu surati Nuh bayunu akautimiza beukana utisazenge mtima bwibande jumati wanadamu wao utisazenge mtima bala jana tifumbu belu bahaba samtu abada upia mkuna warenga wonti pia jabukana binu engezinu zakazina na binu hajozamba hamba wakala nuhu rabbi la tadharu ala al-ardi min al-kafirin dayyara utisazenge mtima bibande jumati innaka intadharuhum beka ndo saza ndo wahati na Mungu yudillu ibadaka woto hupoteza ndobi unonakili uturambwa kana beluna zadina na fatihuna wa ngo abantu hofujar innaka intadharuhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara woto za ya fujari iyo de maana nileje iyo haruma fikira yaho wanazijana watukufu mashujaa wasingane wamba ukana ndema toza ya ndema maana wandema innaka intadharuhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala abuga batikansani mwambieni ni mwatu soma mwatuenda shioni mwalelone zentia na ni mwadi waza mdole zaimeri lazima mjokana mrudu wa ubele ya mrudu wa yalawe ngasi jeni para ineni abi abuka batiwika na niabi amana binu haya gamuzi sone dunwa wakati wa rasoma ushe jihadi wa wanao no wantu wangu ari wao ebanu ndiwa sabantu bamya kama mkomtinanele foto lahe mjuhu wa azali lelo mumone mjuhu yenda ya wajiriwa mjuhu artificiel yenda ya hulo shindoni ya hezenti za shiarabu na mulinde mjumone mjuhu yenda ya wajiriwa arumaze ntiza shiarabu yaje yakede mjuhu wa azali na muhimemje mumone na muhimemje mumone mjuhu wa ya wale delea udisendele
namnabi la watasi wafa wana mapeta wale waungua weina niambi mtu huwaza alitoi weina enda rondo na mwedema mwone nyi wa mtuje ne familia azali weina mwana weina mwana Ilhamu eda ya mula na wake mtu mtije au wabwa yede aone na mkaftire namkaptire mwone weide mwana ya hulani mwana do ya mwana kamta mwona inde familia azali weide ya hulwa alafu ngemkinishi hao ya ukana mbaba he mwana arayamba mtimu we hafu pantuanza mtowero shai familia hao wakapre wa muwe ola yazalwa waisa warengawe iwajanaye halafu owawahi wa mmona rolopitali rowa mtuji wakaribiswa fi wa mmona wamba wetino lazalwa naredele ya baredele urtedele namdo habe sabari sipare ngamshangaziwa hizo kazamba hizo kasirendo harumwe Qur'ani tena Musa alayhi salam amba rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minuna hatta yarawu al'adab al'alim wasabadi wawohi warenge haina bandu ya wanika wa surati Yunus harumwe aya ya mengo 8 na mwishandro surati Yunus harumwe aya ya mengo 8 Musa akawombe dua hiyo bahayunu surati Nuh inna arsalna Nuhan ile kifu la 25 nabii Nuh akawombe dua bahe Onge manama kiko umjwa mitami huli kartina maji kartina mwenje kartina msomu kartina unono emana nyasi haula wahafu kutina leçon parce que zindoko za usudini izo namba ozino abo izo kakutuzijua dazaba yokiri nani harumwe kunutu kangabo wandu wa mdulu mioni no uwa wandu alafu ekawewe ngoto ufanye direct ngwambe ngoyero yo fahardini mna message malheureusement tikaunida ukemna message wayi umbeshe belu malheureusement tikaunida ukemna message wa haho umbeshe belu parce que belu uo de arahitwa de adara uyamba waka na hypertando aina rugotwa ba umna rugo mafits banga mtiko mchanga sebure banga nyama hizo chau wishiliyo bo mana makiko mana nyasa ula wahafu mutui hujua ukana wandu ula oya po hifa belu wa hazamba ukana si ezo nukora tukofanya dizora mbari fanye ni Imamu Azali wishiliyo hamba ukana amera zimishie belu mbabi babanu ngabo wandu wajishanga zao nabo wajue haki na mwishileza ambao bani belu na mwishili egeri torture kabisa tuka problem
wishi hau ila do siku bapale ya ulawa hamba hakana hypertension haka hypertendu ila malezi hamba ekerimu wa devia jonda tichao hamba ina dogora fanya izo ndizo rambari fanya kamwishi hau hamba izo rafanya izo ndizo rambari fanya shabani mimi lolo njaka hucha ni baki haku sika hucha nambe ukana mwanama kiko ekakuja kaujua abole lo skanzani huambie ya ukana mwanama ustad barufu hanzi habo ni kamda hamba barufuna fakhari wala pizao usilamu wa uruhusu harumweze kunutu Mwenyezi Mungu yangamize maadui ebanwa mjuao mndu ya uamru ufanyo wadu iziabidia fanyiliwa inma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada haina mndu waika yao ngutiyo ufisidi nguwano nizo Mwenyezi Mungu yajanizo basi uwo yo lazima yarendwa ewe yo lazima yarendwa mndu fanyo tobia madiso Mwenyezi Mungu akaurongo wabana abahinda aruma surati al-Maida inma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu wibidi atolero hai zo na jozanza au yusallabu au yare mamisumari yale bezwe na mnaim au tuqatta aydihim yaungula emihono wa arjulahum min khilaf umhono mume no mdumshe au umhono mushe no mdumume au yumfau fil ard hawati ngama yavuriziwa ezengo belu na fatihu na lukumani na azali na habari wazirenda uzinu wanibidike waula wawafe au wati warema misumari ya rumampado wandu waone wode usila mudo hamba woti fakhari sheleye ina hali wandu watawashioni na kabula ngabo mria tusome aya yinu aungu tuamba haidiwaza aya nido ishia ukana inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzira qaumaka min qabl umsizoni Mwenyezi Mungu yaja yakahamba hima qawlu ya nabii Nuh alayhi salam yamba ukana mimma khati'atihim hema dhambi hezeno wakauzirenda ughriqu nara alam yajidu lahum min duni llahi ansara وقال نوح ربي وينبينه دهامبا ويتفهر وينبينه دهامبا ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديار وتسازنج متيما بيبان جوماتي إنك انتظرهم إكوزازا أولوهاتنا مويابو يضلوا عبادك وجوجا وزاي وبوتزوار مهاو ولا يريد إلا فاجرا كفار قانا وزايا وانا كتي وشنزي إكتي وانا حرام ويمنزبوا دهامبا بو ويمقوا دهامبا هرما سورة نوح ya ukana utisazenga mtima awange utisaze belu utisaze ja utiwasaze ontipi emafujari yanu weina binu hude hamba yabo muyale wanyima twenda shioni na nyimlode zaimara kamtaelewa karifari ni abi wana mapete na marisibia nene mreda ngua na mwana da mutoi ariwayi mria soma ariwayi mdu chao weimnezi mude hamba seno kosi nuna bao halafole swana gilo banu bokiko eyo ukiri mdu yawabele adu dhalimu katili dua engofikiri dabo imaza mutu imana mshwa ho yato ujibenu angura tujola alisasoma ulo hafu dabo mtazama dagazo sujibenu engofikiri mtazama dagazo kutoka uomba dua hinde kadro kwa Mwenyezi Mungu na warenge nguna ntebelu yatiju nguna nte yafie ya hemo bia lukazimu kazamba ilo de swala edo bia msomani ukana mduka ombele ya dhalimu ya uamri hafa dua dobi uto uliliwa yambe mro yake na muwe yabone chamala ba jamba enabone jeri mparise nyinyi mndu mwana nyinyi bainge bata mahakama ndio tukoshida yafanya rogo na rina bone jeri fanye mahakama danyi mahakama ndio tukofanya danyi yenu mlo danyi nao usilamu ruhusu ekahudhulumiwa uombele adui yajibenwa umombele duambi umombele yafe hal yajuzu an tad'u lil maut lidhalim yajuzu la ba's kapati problem ya baki edu wa mombele mgungo jo ikubali kana uikubali ngebo kiko kutucha wanangaria la pizabelo yari ulilia zukiwa ngumu tu shango tuambe hakike mbaeza leo zinu mwana ma message fardin tu n'as aucun message à m'envoyer mwana makiko parce que washenzi ulo daona wao do ari ulilia mutui mwana nyasi wada wa mtsamba azele da
wadu wari ulilia amadagazo wadu wari ulilia Fahadi Manzi enge utuamba ngodo wate kwenor au ngodo wate yapashi kurwash wanda ule mumma mzinga hufu ja Fahadi Manzi engo fikirisi jo jani kensi wani baba belu ya tife na yede ya towe ordu usiku amadagazo ya hafa mshenzi wazali haundi hange Maroko azali haundi hange Maroko bah c'est ça diride. Bien sûr, moi je savais. Nani wa Belu adu. Belu hamba ukana. Wafanya robo na wafanya baviro la douane. Dede le jawabu la Belu. Hai Amadagazo dobi bapala jaula. Wakana malezi zona boka tiamdom komea. Ngerimu wasabale nyitwa fili habut. Okay? Na mndege kai abona stilo. Nyimala washoni na kabula na nyimatuhenda na nyimadi waza. Mwanzi ukana Nabii Nuhu alayhi salam heze tabu ya onesi wazo neze torture ya onesi wazo akanta kawomba dua ukana wakala Nuhu Rabbi Mwenyezi Mungu mfomi wangu la tadhar ala alkafirina dayar na kafirina dayar utisaze harumwe malaho ya makafiri utisaze ngemjima kuibande jumati innaka intadharuhum ikahondo hati yembe winu banu yudillu ibadaka ngwajo upoteza warumaho nedini wala yalidu illa fajiran kafar kwa nauza ya wana iketi wa mafujari makafiri wodo usila mudo hamba wotila mi usila mudo hamba mnayo arudi sena haruma surati Nuhu ay surati Yunus Mwenyezi Mungu arudi hamba même chose akawaones yote para Faisal Sharani kekutira za waishi abo maana habo ko lelo tijanga mufasirizwe dini ata za Mwenyezi Mungu kutuanza bali kewe kafiri miti Mwenyezi Mungu yode maana niomba Mwenyezi Mungu yakana Mungu na mrenge ngebe Mwenyezi Mungu toka timu tiwa wale na yuwafu kamta tukarumeze tabu kamta tukawa mezi kamta turufiro kamta turu imena mnai miti Mwenyezi Mungu effectivement c'est la raison pour laquelle yengujuo Mwenyezi Mungu ngojuo izobelu ya rendo wa Komori ngojuo o wanrubelu ya walisesum ngojuo wanrubelu ya tozi ordre ngojuo izobelu ya hamba bapale ya ulawa wa Mohamed Agazo ngojuo izobelu ya hamba ila kambie le jeshi yoka. Je vous remercie parce que vous avez fait un travail très efficace et c'est toi bien wazire na mbeni izopia ngozi juu ushiri yabo engetika Mwenyezi Mungu ngofikiria wajuka batabasa kwa jajuka yabo bahi haruma surat surati Yunus aya mengo 8 Mwenyezi Mungu hamba hindi handisa aya mengo 8 وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكل إن كنتم مسلمين فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجينا برحمتك من القوم الكافرين وأوحينا إلى موسى أخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وقيموا الصلاة وبشر المؤمنين وقالوا جاء ونسيبا يقنا وقال موسى بهينغو أمبو ربنا إنك أتيت فرعون وملأه زينا وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك وابوتزاو ربنا تمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم watubi sereze mali za hao rezengo za hao bawanu kwa na utubu paka waone adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa na utubu paka waono adhabu ya Mwenyezi Mungu bahe surati Nuh wa Musa ya kamba ruma surati Yunus bahe unu surati Nuh inna arsalna Nuhan haba ukana qala bila tadhar ala al-kafirina dayar utisaze emala ya makafiri yanu yarenge pia min al-kafirina dayara utisaze hata mzima beba de jumati warenge fasirabo warenge alafuna yobelu yari ulili yari fungi yari hibia amjenambe izo Mwenyezi Mungu hamba ukana ekahondo wasaza
وقال نوح ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديار وتساسي ينجم تيم وونا إيدي هامبا على فوهر ومزيد واريكم سيومبا وكم امروها وكان اللهم نيدو إشياء وسيلة نيدو سمي وسيلة ونكم دو سمي وسيلة نيدو سمي وسيلة تشافا ونكم دو يسوم بلو ولا مشرك belu wala mushiriki wala wendo msilo ndo afanye chao ngamjauka wenji harumwe makafiri wanadamu wanu wanunga waona dini zirwachi walizoka msijua kwa mtu sijua just mwambia rijuzi wana walongo wabudio mama ndini mushiriki walongo watu wenda hama jini na mahindini na walimu walikuwa kusema wenda kwa Mwenyezi Mungu Allah ingebelu na azalina wala ndo wafirika la ndo amini Mwenyezi Mungu ara Mwenyezi Mungu inganyama dao wala ngafirika na belu nezo tabia wale nizo zilabia wala ndo ara Mwenyezi Mungu wala kwa tuwa za Mwenyezi Mungu bo walango harumadini zindoaji waisawaro hapia zonga mzitua mina listi ya hao amina listi ya hao wandu wa Komori watu harumedini ya Kisilamu Shabani kwa fanyo sambla enyido somo wasila tushafa unika mdo somo wasila Faisa da santi bloki ba kuti choma kabisa huda sebo watu enda shule watu wana mruhusu some so arena ndio mndako kuomba mndo ambacho ekati jati ulo tifungwa wanda watu ani sababu Mwenyezi Mungu angalau wao izo arenda wangamizi ngamnyezo ndo bangamia wewe manaka mtuelewa ba hii eni uko some wasila ngabo refre yaone sahiri amimeni mtashia ni banu muone bambe sede mtobi elewa bo nda mwime ishie bana kamjora mbu alafu msahimria mfasirie ni yabo mtijwa ambao wenda amide na jana tuanza nifanye cha saini na mwimene banga mjoo na basa kamjora mbu hizo na bao eni kusome wasila tushaf ina imea ishi saini inde wasila bismillahi wa bihi badina uendelea basinga mwanzo mbaba hanu yabo muone مباونه أدبتنا بما جرى يكفينا كف العيد عنا فقد أوذينا وزي واري ما دياو كف العيد عنا فقد أوذينا وواري تابي شرور إنه مشيرانتي بابو كما توني صحيحه مكن لنا في أرضنا تأوري مكنيش نرو أنا بابك المسؤول كف العيد عنا وقد أودنا ليس لنا سوى كما يحمينا كبات جوري بروتيجي كاتناوي إن ضعاف لك قد لجينا سوى المبري ورجي فضلك أقبلنا على ما فينا ارحم عبيدا لك عبيدين أن يبتي أدبتنا بما جرى يكفينا ارفع معالينا لعلينا كن غوثنا وحسنا للحاسين وربروتيجي دبر لنا ودمر العادين طبعا إنه يعني بابا كان الله يا قادر يا مقتدر الله يا قاهر يا أخير الله يا فاطر يا مصور الله يا محصي ويا مدبر دبر لنا ودمر العادين وري سوفي وري بريباري بايزانو وزاتو ودمر العادين ودمر وزبادي وانكاميزي وتماسي دبر لنا ودمر العادين دبنا كسشايا دبر لنا ودمر العادين إنا دعوناك سي على فون رولا بهند اللهم عليك بهؤلاء الظالمين اللهم اخسف بهم الأرض اللهم اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا اللهم قتلهم تقتيلا وحرقهم تحريقا Ebana kama japorishe zedi wa hizo. Ebana zile zika mbaye. Dabu zambwa si Arabu. Mrutu wa mbele ya diwa hedunwa mguya mangamizi. Au. Na home belu. Home ya bone ya tia do muulilia ni no wangamizwa na hanu no wafira no wale kamvinyo no walisasumu. Ngama ntawadwi mwadwa ukana wallahi wa ikatiba mwa njema zahe wa Komori. Wallahi kebelu yalo banwa. Apitemba mwenje ila. Engamjoze de gazi fanya na izo sontipi. Ngamjoze degane ne zero hoya sitoa Allah kero nzima ya itoa bainga ati ya beto arumenti ya Komori kamili kena ujero hoya itoa hiyo la zawal
au lahadmu alkaabati almusharrafa au totowaruhu nzima ahwan yonyangu rahanu towaruhu ya mwanadamu Islam belu asubutiende mbeni ambe ukananga remercier les jeshi zetu abia wazenda mbeni. Vous imaginez zetu abia za jiriswa mbeni wababa na wazazi na wanawashe wafyolewa wala ndo walikuwa wala sombanche wanwa mabeni wakaube hawa uskadrom de ranti mbeni magari ya uswachao ebano ketamba belu nguna mrenge nguna mangamizi emana mtwamba nguna mbe unono yabonea ya continue combined banza bari mlohara bona obedu ekamtso eza hanyuban banza bari matrouble ha nyinyi nyoti pi zabari matrouble ha bona obedu okamguna na nze belu ya tivon ekamtso banguna nze belu yabona ya omdege ano anyo do wa uhif zabari matrouble ha ile sala ni lizi sawa o komori kamil 1 million fahari wa chamba mnguna ati ujuse mnguna hangamisi nguna nze ufea zabari mto uomba nyoti pia nyuma baki ukamguna ujuse homa udobe ho ndo ufanyeza jiri mbeni na hizo zonti pia na mbedi afuti toa ayandaria watenda shioni wajozishia o wahenda ngwajozelewa ya ukana وقال نوح الرب لا تذر الأرض من الكافرين ديار وتسازر زبيا إنك إن تذرهم يضل عبادك ولا يلد إلا فاجرا كفارا ekahondo sazembe uyaho washenzi wao otozaya washenzi amanda o du mana wandema dema samani ni wasigani Shangaya. Inutiro weya obodu. Bana mtoba wakana mwingi. Wadumregezanie tsi we senini. Wandu ashaka. Ngasi wandu ziwi jana. Wamiche basi. Emezi megoshenda na shenda. Emana mtoba mbadu wa belu ya kana muo. Ya do muliliani no wafiriani no mwono chamtu kwanza mwenduka dami wa miti anamdomba ukakana muo na home zawadi mwa trouble hena mnaino parce que comme si tranquille au comme tu okaizo na bao izo kweli izo belu ya renda mtu okaizo na bao izo kweli izo belu ya abonge mwana makiko heureusement et tu avais intérêt ya unjia hataratibu niambia ukana ezi nudo bya hambia ukamduka dombele ya mdudu wa yafe ezi nudo bya hambia uzisomoda uzishiandaho abole lunga nzondo wazambe kana yukiri bafundi fahari hatowa aya tazinu hazonesa ekengo anzo ukorije mtu edambiyo owa uamuti owa uafahadi ya kaida yone mpira babu maude ke utuwango do wate apashi hango do watu kwenor wade ule mumzinga hapo hofu yabongo tukabe tafahadi yabongo zo wandu wa njendo waswifu ekuja mbia belu kuja besha belu message kuja besha fatihu message ebanu kutona izo fatihu yarenda mjoba tu Ibrahim mzee yapo ebanu ngo ngawumitsa mi ula ubanu ngawe kimbiji ngawuda kuboki ezenduko uwono kalende kashende no ritemwe ndikatsina mwenje mitsame hudi no parwa za hangu na wanatwa hangu no wapia katsukuta kapati mwenje bokiko aina su oza tatu na baba tukuta utawe hagalawa madezenya ba onda uzini siwa yuamba kwa mwenje mana nyasi mutu ela tambazo le da habo yani ulila mutu eke hafu yabo ngamtuka kanikana furaha alafu le longo joni jibu basamba muna zebelu ya fizuka zirando enu ambia lukazuka zirando bo okay unaambia shio washisoma kaza longo ziruka zirando unaambia parce que mimi ça me citoyens ayaban yo juzu mbiambe le du amru yafe hamba kabati problème par contre et décision yo ya mnyezimungu shama nadamu yo jwa umbaduma halafu eni mruwo ya rahitwa fahadi sola ulawa zila decision za tolo aimana ulawa amadagazo ulawa mutwa ulawa salima ulawa basi Mwenyezi Mungu amba inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasad ay yuqattalu aw yusallabu aw yuqatta aydihim wa arjuluhum bi khilaf aw yunfaw fil ardi wa huwa polisi itwa wa ulawa waf
awa pour le mihonone midu différemment haware mamisuma rija wale meziu yoni yomnyezi mbe hamba na belu izo disu ya loniso ya ngwadhulumiyo kutuamba na mfungue sambi bala na mfungue salami bala nga karsina maji na mtowe desiro manu yaliyo shagoto unandie nimi na belu yafu ban kweli bwekiko ngora mbuweza no ngwa waziri ndabo tichwa mtwa mine ko uvura msike uto ambango no macha kono mtwa mine njapo zishya ukawo uvura msawo macha kono utijaba ntena uto ambango ni korezo ya rogo uto uzijua ukiko ndokana baraka elangariye ke wumbi wawunde bayiru ule ngomba hazini ufanye udazebo zido hutambisho muni ufanye bate yaka uhafirauna wole fujari mu وقال رجل مؤمن من آل فرعون يقتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله أتوقع أولاد شابان قم تكون نوغان زبان كوموري كاميلا بسام جوا باري فهنا بانغونا زي بلياف تيبارا تنبا أو نغونغي زنجيرو بكوي بليا باهيزي وشانغا بوانبا وكانا واسوليه إذا دي زانا وكانا واسوليه وكاتي وباشا مفيه أوكي usilamuni ruhusu zao yatenda shioni naishie ya ukangabu ayatazini rabbana tumisala hiwa amwalihum Mwenyezi Mungu na wangamize yara ongeze mali za hao neze nongo za hao moti mwishi ya ukana Mwenyezi Mungu wa habebo ibande jumati utisaza hata mzima beke usaza mzima bobasi la tadharu ala al-ardi min al-kafirina daya utisaza makafiri yao wanunga kuri kafiri kana riba wanunga jomo juma wanunga jofanya siasa wala kutuja swali juma bo innaka intadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafar bili harmeze qunutu allahumma dammir a'da'ana wa a'da' al-muslimin اللهم انصر الاسلام واعز المسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين harmeze qunutu ibana mtukofa na qunutu kamchele weza mbao ibana qunutu ni kamdoshi وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين angamiza warote ewa belu yake na mu gena home na mjeri reza na home mwana belu utife utirore bo belu kana mu ubone jo udori uliliyo wana no rihibia no ridharau udobe ho wandu enda orenda izwale nda mbeni na ikoni na izo na home belu abole lo mrasubita ade ya belu ranzile ulonga nzao utukaurungwa ya doa na home na lensi uheba no kemsa mmobeze liwa basi na home belu baraka na liwa kia bwiru doa na home belu baraka mbaba mwenza irumbi na home this nyama mikati kaza ndoro kwa kila benamna yukanari anga basi sayo rewasila bayinga kamtujwa samba au sharu kwa toba الله يا الله يا الله يا ملجأ بسم الإله وبه بدينا ولو عبد ndozo ya dogo kwa tuzele wala tomadoni mwa wasila na mwishie bana بسم الإله وبه بدينا hele nsira la Mwenyezi Mungu na abudi lorandisa wala abadna ghayrahu shaqina ikero do abudu mrekati Mwenyezi Mungu jokari zingamanya ya habada rabba wa habadina wa habada muhammadan adina amtume de yatogeza raokoa laulahu ma kunna wala baqina egetsindo ukana Mwenyezi Mungu yanzu yarokowe karijacho kaya wala karijacho baki laulahu ma kunna wala baqina inna da'awnak arihuwa istajib amina urijibu bo Mwenyezi Mungu Allahumma laula anta mahtadayna wala tasaddaqna wala sallayna laula anta mahtadaina ingeti labo Mwenyezi Mungu karjajo huko wala uroko wala tasaddaqna wala sallaina karjajo tasadaka wala karjajo swali fa anzil as-sakinatan alayna uriniki umakinif na ushudrif wa thabbit al-aqdam illa qaina nahnu al-ula ja'uka muslimin sisi ndo wamado hujilia waislamu wal mushrikuna qad baghaw alayna ila kafiri walipienje walitabisha إذا أرادوا فتنة أبينا وأنت وريتار ما problem ورمانيس وقد هداتهم علينا طبق الأحاديث التي روينا فرددهم اللهم خاسرين ورجز وانروه لحسرة قبشيرا ikabu de kapsomao msekwema elele kama to mrehitwa ntsole na mdamba ulifasiri zemba byako basi unaamba kana الله يا قادر يا مقتدر الله يا قاهر يا مؤخر الله يا فاطر يا مصور الله يا محصي ويا مدبر دبر لنا وري بريباري وري رنجزيزه وري ودمر
urangamizi العادين إمابيا يبونغاني بان وسيلاتيو يابا كنوتو اللهم انصر المسلمين وعز المسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. Wanu hato wenye azali wangu wazijua. Ebano ele foto lahe mwana wa azali woi. Oyenda ya hulu aho Tunisi. Eli nusijoli julanda hupi. Ama dumdiana. Eli nusijoli julanda hupi. Mwana eda ya hulu atiji Maroko tiji Tunisi. Ekitulo wanuda huwa huwa watabi hao. Eza hele lo gawo ujofa ya dunge belu enamna liyo. Wanu ujo kirinife. Ekatifunga manzo mzine na mzine. Na amomlabo wake mrumu mtuje yabo. Ende ya tundele fotolini. Amjo wona waide mjuhu yenda ya hulu Maroko Tunisi waide ma dem mjuhu azali yenda arengwa ya haja ngena baje mdo aja some hitima banu kana waide mana ya zalani ilhamu mjona tsalino tu ibanu ngabo ndo azazirewe imana mtsozi ngara ndi majwanga kama mjo za mraji shazinde zedi wazaho wa komore mjodo magalo oisi wangu chantorenga yokiri kutina mwana wale adopte na mwana yokira ke kutina mwana wale adopte na mwana abuga biskanza jina mabieni bene okana hey relax molo bo usilamu ni ruhusu mruni dhulumu uniulilio unihibio ni mobele duwa mgu ya mrenge usilamu uniruhusu mru dhulumu mru yani ulilia mru yani fungiwa mgu ya mrenge. C'est ce que je vous dire akongia umrati Shanghai kombange continue mtike na harara mtike wa haraba ngato wanaro haraka ongezo nizora kanzari mabieni mtije mshangaziwa wanzi ongwe video fahari nani abi fahari na jau ngabo mjombangu yani para nerengeza taratibu sababu mjo wanungu anzwe haki wangu anzwe jau timeleza ile abngia bo ere kunutu ranabi Musa ranabi Nuhu waude manabii wao tifahari wao manabii wakana droit ya uombeaji abonge ekeka mtuele okema na nanzo belu yafe dabo ya muwa oni no muhibiani no mdharauni ezajiri mbeni ezetwa byambi zajirishwa mbeni o wandu wa ulawa mbeni o wandu wa vunziwe se nyumba sahao o wandu wa hibweze tahabu sahao o wandu wa viele wa mbeni belu ya subuti dame je suis content de votre travail très formidable l'efficacité non comme quand tu dois me ça zambani zuki wangu wa baba a connaît pas à demander salam tout a connaît pas à demander et aussi tu en as aussi c'est le chilien et aussi tu en as aussi c'est zenzo kantar mambieni buga ngojo mnikaleza khair wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh izabaki na mdori video soni shukran.